naising tongma. Santini kha kamani kiphilkha naising tongma. Santini kha kamani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Tongthai tongwibo tongthai kwrwikha, thansa wngmanyani. Hayungo rumuru, jora sak selai phuru. Hayungo rumuru, jora sak selai phuru. Achaikha bosongo nwng mwnwi sunu, mwnwi sunu, mwnwi sunu, mwnwi sunu. Bir Bikram, Bubagra Bir Bikram. Jotono lamsogo, haino hai chini Maharaja Bir Bikram Welfare Society ni bwkhaktwi hasteni lukurokno chwng tini haino hai sokphaikha aro, tamo hinkhe je thanai salo chwng je bolong khogwi kwlangkha mani abo taisa bolong wngkhai phaijabokha, suto bolong wngya kho, hai phano je chwng kok rijak puila ono bosor borokno tabuk abono chwng tai phiyokliya, bolong khogwino poriskar khai tonina hinwi nai. To main kok wngkha tabuk bwskango chini 6 tarigo Mahalaya jotono saimano. O jorao chwng chini Tiprasa bosongni chontai eba khe ba purohit bono twiwi chwng oro puja khlainani hinwi uansugwi tongo chini society ni bwkhaktwi. Oboni bagwino chwng taisa kisa clean khaina hinwi, sap sutra khlaina hinwi nahor phaijak tini o jagao. Hasteni lukurokno haino kobogo chini society ni bwkhaktwi. Norokbo jodio chini logi o logi rwui chubachu khlainani ba chini bubagra bosongni borokni je simalangno iguna hinwi kaham khlaina hinwi uansuk hwnkhe kuchuk saka twi twlang hinwi uansuk hwnkhe norokbo phai mano, lamsogo hambai. Tei oboni logi logi wngkha tabuk main kok wngkha je chini 2018 o BJP tei IPFT jut sorkar phaimani yagulo chini bubagrani mungno sak kuchuk saka twi twlangna hinwi borokbo chaitok lai tongo. Oboni bagwi haino haino belai belai hambai haste haphangno bo. Oboni logi o tei sudu aswk bai bo wngya kho. Tabuk main wngkha chini o royalty family ba bubagra songni simalwng. Oro je bolong wngwi tongmani obono jodi o chini borom gwnang Deputy CM Jisu sir bai malaimani yagulo bo gosijak je jototuku porjonto government ni ba hasteni bwkhaktwi borokni bwswk phan tong, borok chaitogwi nainai hinwi obono sap sutra khlai kaham jaga twi twlangnani hinwi nai. Tei oboni logi o bwskango je Durga Puja phai tongo, 10 din romwi nai jate oro government ni ba haste beremni bwkhaktwi khe lighting ri rina hinwi chwng prayer khaijak ba chwng letter swijak chini borom gwnang sir Jishnu Debbarma ni yago. Bo kok rwjak jototuku porjonto sombhob bo chesta khainai ba chaitoknai hinwi. Hinkhe oboni yagulo chwng taisa chini haste bosongo kaisa department tongo, Tribal Welfare Department, obo wngkha chini Tiprasarokni department ba chini Tiprasa hamkrai naikolphang. O bedekni barja manjak wngkha chini sir Mebar Kumar Jamatia, borom gwnang. Bo kok rwjak, bono bo kok chwng sakha, kok rwkha je bo oro ha rwui nai. Tarpore o je khuti rokno taisa kwtal babe tisanani hinwi, karon khuti rok joto iko wngwi tongbaikha, function kwrwikha, joto norom wngwi thangbaikha, bo bosoro ba swnamjakha obo, kwdwkma bosor yagwi nai khlaimani yago watwi pande mano tongwi nai obo taisa. Kaisa ni jora o eko khainai chini sir obono khuti swnam rwnani bagwi, tarpore bwskango boundary wall rok kagwi tongwi na naikha, kwcham wngwi nai, obono bo taisa thik khainani, hinkhe tarpore obono twi rok kwchai tongmai khe obono leveling khainai ha rok rwna bagwi nai chini borom gwnang sir Mebar Kumar Jamatia bo gosijak, gosi naharjak, bini sakni bwswk jora twi phan tong, bo chubachu khainai nai, chaitogwi nainai hinwi nai. Haino hai oboni bagwino sir chwngno haino hai chini society ni bwkhaktwi lamsogo ba hambai janogo borokno o samungno yago namani bagwi ba chini society ni bwkhaktwi chwng request khaima bagwi no borok gosi naharmani bagwi hambai. Hinkhe taisa chini joto to khuti rijak, tai main wngkha chini Maharaja Bir Bikram ni mangthwng ba simalwng bini kunu khuti rijak ya, chini to kwrwi. Obono chwng tabuk nai nai uansugwi naikha je kaisa photo ri phano jate chinito khai toninani bagwi. Obono bo chini society ni bwkhaktwi chwng najak. La paithak jorao, jodi bo chini je bwskang Durga Puja ni jorao je lighting rwna hinwi je chwng kaisa samung batang yago narwkmani, o naharmani o samungno jodi by mistake kunu karone chini haste hapang ba state government bo chari manliya, rwna manliya hinkhe ba chini society ni bwkhaktwi phano chwng obono 10 din ni lighting rwui nai chwngsa sakai tonina hinwi nai uansukjak je bosor brumno oro Mahalaya ba Durga Puja ni dino andra gundra wngwi tongo, taklai obo hai khe andra gundra nukglak, norok jotono phai nai phimano hor sal pura sal, horo phano sal hai kheno chwng phunugwi tonina bagwi chwng chaitogwi jotono hambai.